Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. A president leloso mutacheza nafe munali ku Chilimampunga kunandile. A president mwaona anthu amene anali kumene kuja si anthu amasewera iyayi. Mumbine Malawi zimene zija sinachitikepo iyayi. A president mwayenda nsewonsewu lero mwaona pasalima mwaona pachipoka. Leloso a president mukuonanso anthu ali apawa anthu achipoma kukhachoka. A president pamene mukutoka mu Central Region anthu a Central Region akuonetsani chikondi komanso sapoti kuti akuvoterani. Kwadziwika president kunena kuti ku Central Region amati ndi kuchipinda kwa MCP koma mwaphwasula president pamene munabwera apa. Kukhala kwavuta president kuti amayi Congress Party ndi a president yawo kuti angabwezeretse zimene mwapanga inu sizitheka ife masiku atsala ochepa kwambiri apa. A president timu inali yonse ya mpira ine ndendetsako timu ya mpira. President timu ya mpira ikamapanga defend ngati sikupanga attack mapeto ake imachititsa chigoli. A president boma la MCP mosakoza ndi achakwera akungozungulira pano pa Central Region pano, sakutuluka kumpoto satuluka kumwera iyayi. Kodi akamati masankho awinira kutiko? DPP woye! A president ankona ngati simubwera inu iyayi, koma kubwera kwa anthu aja a president adzidzimuka ndipo dziko ladziwa chilungamo. A president mulungu ndi anthawi, mulungu adalola kuti mudzatuluke nthawi ino kuti amalawi mwayankhe nokhapa kuti muli ndi mphamvu komanso mwima mulilede kupulumutsa mtundu wa Malawi. A president pamabwerera kumpoto pamabwerera kumwera tikupemphani kuti muyende bwino. Mulungu odziwa kusamala akutetezeni akuyendetseni bwino kufikira pa 16 pano chifukwa chiyembekezo cha Malawi chili bwino na president amene akufuna kuti a president Peter Mutharika keso president akweze chera mwamba asanayankhule. Mukafuna president wa munena zona mwavotera DPP woye. A president amene wanakutovoterani ndisanamalize manifesto mwathu chimodzi chokha. A president wakangulopa 16 September pano ana amene ali apawa tonse pita ku sukulu za primary komanso secondary zikhala za ulere. DPP woye! Pota president wa tinachita kuwapempha tikhale chete. DPP woye! A president samakonda kuyendayenda iyayi. Iwo amakonda samala chuma cha dziko komanso anayenda kwambiri. Tikumvana? Samakonda kuyankha anthu zolubwalubwa anthu oduka mutu iyayi. Koma chifukwa ndi profesa wa malamulo adayankhula anthu yapita kudwala iyayi motere adangotuluka kuti akaone komweko amati akudwalako komweko. Atafika ndikumanena kuti iyayi adziyenda weekend yokhayoka. Ayenda weekend akuti iyayi asayendeso pepe pati nzeru. Ndipo ndi president wamtendere angona kuti anyamuka asoyona mizira kufika kuti masankho awina kale. Ndi chifukwa cha president anyamuka kumapita kwawo kumwera kutiso akayende pang'ono kumeneko koma bwezi atayenda tsiku ndi tsiku koma chifukwa amadandaula kuti akayenda miseka kumatsakeka akayenda kuti business yawo sakumayenda bwino iyayi chifukwa amene ache ndi mademo pawokha sichoncho. DPP woye! A president ndi mawu amene wasonangirani nthawi chifukwa mtunda wautali
koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera jana president ku Central Region. Ife anthu a Central Region mwatilemekeza kwambiri, komanso maonetsa kuti anthu a Central Region mumakonda. Ambuya kudalitsani zokwambira president ziko. Machine, Bawana machine, Attack machine, Chihaga machine, Genius machine, Awina God, you way. Machine, Bawana machine, Attack machine, Chihaga machine, Genius machine, Awina God, you way. Ziko kwambiri. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Komoto oye! Komoto oye! Tonse oye! Tonse oye! Muli nonse? Muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. Ndisalambe kuyankhula chifukwa last stop mu Central Region. Thokoze, Vice President Central Region, Agangata, Regional Governor, Kambame, ndi committee yawo yonse, Maikunje ndi onse amene apa, komanso anthu onse mu Central Region. Chifukwa mnandiyandene, mwaunyinji mwachibawe, ndikuziwa kwambiri. Ife silikazwa kuti tingathe kuchita address meeting mu Lilongwe. Ndikutuluka mmene uja ndi moyo. Wanditu takita address meeting ku Lilongwe yasana ija kwa chima mpunga ya kimeja ndi option kwa paziko lonse apansi ndikulandira uthenga from China, Japan, England kuti pesi naone unyinyi ngati umenewo. Ndiye zikomo Abalanga Central Region musawale pa 16 kuipele kabota DPP ndi adadi. Ndivyo ye ule mukafa First Lady Professor Gedu Mutarika, ule mkwa Vice President Asenta Agangata, Commander Vice President is Amsaka, ule mkwa Secretary General Mamukito, Commander ule mkwa onse muli pano ma committee, regional committee ya Center, Commander ya South, Commander ya Ford, ndile LAF amemuli pano ule mwani. Choyamba ndiosanga kwambiri kuti mwandanda ine mwaonyinyi chonchi ndikulizwa kwambiri. Ndimoye ndikana nkhope zanu nzosangala kwambiri. Komanso inenso ndosangala kwambiri chifukwa chipulumutso chili pafupi. Ndibikoye monga inanya kuti navomera kubweranso kuyimanso for two things. One, kuti ndipulumutse dziko lino chwa dziko lili mavuto.
There is no question about it. Ziko lino pa mavuto. By government, limesikuona, sikumva, kwa such like in John say. They can't see, they can't do anything else. They Malawi sokono at stagnant, tripansi, Maikonse, Mozambique, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Botswana, onse pamwamba, koma ife tripansi. Tripansi, komani chifukwa cha COVID, chifukwa cha Friday, chifukwa cha losiyana, komanso Ukraine, komanso maikomene munali COVID, Ukraine, koma akuziwa kuyenda sabwino. Choncho, vuto athu ndi kupanda mtsogoleri. Tili ndi president kwa tilibe mtsogoleri. Vuto ndi limenelo. Chifukwa mtsogoleri akuti atitenge ife kuti tipite kwakuti mtsogoleri ameneyo. Ndiye ine ndikusimikiza kuti ine mtsogoleri wanu ndafika pa phiri ndipo ndayang'ana Promised Land ku Kenani. Naona ku Kenani ine mzakutani ku Kenani pa September 16. Ndibi oye, I promise that ine ndikachita promise zimachitika. Choncho ndikonza ziko lino, kupulumutsa ziko lino choyamba. Chachiwiri, kukonza ziko lino. Tilikonze Malawi watsopano, Malawi wachikondi, Malawi osazunza anthu, Malawi opanda njala, Malawi anthu amene akuyenda bwino monyada, koma Malawi wachisoni. Monga mukumva kuti pasi lonse lapansi pa maiko 193 akuti Malawi ti number 2 pa anthu achisoni komanso omvetsa chisoni. Ndiwoye chisoni cha njala, cha mavuto osiyanasiyana, komanso nkhanza anthu kumangidwa, chasechi manyumba pomala chifukwa, chilichonse mtu akanena kumkhapa kumanga. Ine ndikufuna kulipa 6 September zonse zithe from 16 by new Zikombe David oye, ine ndifuna kukhazikitsa Malawi okomera anthu onse. Kuchoka ku Chitipa, kuchoka ku Nsanje, kuchoka Nkhotakota, kuchoka ku Nchinji. Malawi okomera anthu onse. Osati mtundu umodzi, dali mozi, kapena mpingo mozi ayi. Tonse, tigwirizane, kwa tonse ndikhale ndi pati muchuma cha dziko lino. Ndipo oye, chachiwiri ndabweranso zakuzenza manifesto. Manifesto yathu tinachita launch, ndabwera kuti ndisongole pang'ono ndikuuze za manifesto yathu. Manifesto yathu ili mapeji 90, ili muchizungu, muchinyanja, komanso muchitumbuka. Ndiye ndikupempha ili pa internet, website, ndikupempha kuti muche download
ndipo mpite kumuzi kauza anthu amene achikulire aja zimene tifa kubweresa pa September 16. Ndipo moye zimenezo paka zizabwe choyamba tikuti manifesto yathu ndi people-centered government. Ndipo moye tikatero ndikuti chilichonse chimene chipanga chikhale chothandiza anthu. Ndipo moye osati asogoli kama politician ayi wachithandize anthu, people-centered development kuthandiza anthu. Chimenezo tichita kusachera apa kachiwiri ma program osiyana munga anena kale. I think it was the VP kutibwesa school ya ulele from primary mpaka secondary school free. Koma nikatapeza muntu makolo ena aindana pamuzi osatenga ku sukulu nde tizankhulana akanoesa. Oh yes, oh. Tizathana ndithudi palibe shoes, every child must go to school. Palibe ziko limene lingapite pasogolo popanda education. No, can't. Palibe. Kandi ku China, kandi Taiwan, kuti Singapore, England. Education. Komanso tibwesa ma community technical college yaja. Kuni achinyamata muphunzire maloso osiyana constituency iliyonse palibe ziko lingapite pasogolo popanda technical people, popanda anthu aluso. Zimenezo tibweza zonse zimenemo manifesto. Koma chachikulu ndikuti tisintha mmene timayesa ziko lino. Chuma chichoyi ku Lilongwe chipite m'madera osiyana. Oye kuti district yonse is under 5 billion kwacha every year. The participants mukumane kulia kati kumanga chipatala ka sukulu kanseu chilichonse kugwirizana ndikuchita development local. Komanso kulema ntchito anthu amizaja kuti akhale ndi mwayi opeza ntchito. Zimenezo tizachita. Pomaliza akundiza kuti nthawi yatha ndima pamene pako. Pomaliza ndikuti ndikupempha nonse pa 16 muzavote. Nonse muzavote. Ine sinifunanso chisankho chobweza ayi. No. In fact, win first ballot ija akuti 50+1. Ine nikufuna 90+1. Koyena 90+1. Nde nonse mukavote. Kama munthu ina muzimu ya akuvutika kandi malongo mumpase Panadol, muntenge panyinga, apite ku polling station, akavote. Tamala zimenezo akavote. Changa ngati simuvota ndiye kuti boma ilipitira. Kwa mukavota ndiye kuti boma la adali libwera. Ndimawa ndikuti zikomo kwambiri kuti mandiyandira kuno. Nthawi yonse ndikabwera kuno mmaonesa chikondi kwambiri. Ndikuona nkhope zanu zachikondi kwambiri, zachibale. Mupitize chibale chimenechi. Choncho zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.